Bueno, también aclarar de que si bien este es un país islámico, es un país donde la religión no es una cosa impuesta desde el Estado, ¿ah? Eso significa que las mujeres, por ejemplo, no tienen obligación de vestir la ropa tradicional islámica, a diferencia de otros países islámicos como Afganistán, que es, digamos, el extremo.